Is anna bheithtar Rodeo an dósta héir Vericá ach tá ceann fáil in áit Dr. Lake George, Loch Seoirse, Nua-Eabhrac. Gasciacht win capel nó win carf a bhí ina gceist. Is sport bhaile é orintse. Orintse eile bíonn scileanna éagsúla le Taispeánt mar rópa a chur timpeall chasan gabhna. Marquis den Scala. Is show mór a bhí ann leis na búcailí bó, leis na cailíní bó, agus leis na páistí bó. Is mór an sprí é show Rodeo. Má bhíonn de go ceann éiscint tapigé. Bhí tainca bhí bharil is bhí alles. Bhí siad ar an tréad a dtíana an déalaigh siad go